Ada beberapa keinginan almarhumah Nike Ardila yang tidak sempat tercapai semasa hidupnya dulu, tapi, di antara beberapa keinginannya almarhumah, ada satu keinginannya yang tercapai, bahkan keinginannya itu tercapai sampai saat ini. Keinginan almarhumah tersebut hadir pada tahun 1990 silam, artinya, keinginannya almarhumah saat itu, hadirnya jauh sebelum almarhumah Nike Ardila meninggal dunia. Namun anehnya, keinginannya itu malah tercapai setelah almarhumah tiada, atau, tercapainya keinginan itu tepat pada hari pertama meninggalnya almarhumah Nike Ardila, yaitu pada tahun 1995 silam. Nah, kira-kira apa ya keinginan almarhumah saat itu, sehingga terwujud keinginannya setelah ia meninggal dunia? Penasaran kan? Yuk simak video ini sampai selesai, jangan di skip videonya agar tidak gagal paham. Tapi, sebelum kita lanjut, seperti biasa sobat, yang baru bergabung di channel ini tolong sejenak ringankan tangannya untuk tekan subscribe dan aktifkan juga tombol lonceng notifikasinya. Dan juga ikuti saya sejenak untuk membaca surat Al-Fatihah. Kita niatkan hadiah doanya kepada Almarhumah Raden Rarani kerat Nadila binti Raden Edi Kusnadi Al-Fatihah. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين Alhamdulillah mudah-mudahan almarhumah Nike Ardila diampuni semua dosa-dosanya dan juga jadi penghuni surganya Allah amin pada tahun 1990 silam tepatnya 5 tahun sebelum almarhumah Nike Ardila meninggal dunia saat itu almarhumah Nike Ardila menulis dalam sebuah catatan sehari-harinya, dengan isi kalimatnya sebagai berikut. Enak ya, meninggal didoakan orang sebanyak itu, Nike pingin kalau meninggal seperti Kiai Haji Atlan Ali, tulis almarhumah Nike Ardila dalam catatan pribadinya pada tahun 1990 silam. Pertanyaannya, kenapa almarhumah Nike Ardila terinspirasi kepada Kiai Haji Atlan Ali, siapa beliau tersebut sehingga almarhumah merasa ada keinginan seperti beliau jika ia meninggal nanti. Sekarang, kita cari tahu dulu siapa Kiai Haji Atlan Ali, dan bagaimana proses tentang almarhumah Nike Ardila terinspirasi kepada Kiai Haji Atlan Ali. Berikut ulasannya. Kiai Haji Atlan Ali adalah salah seorang santri kinasih dari Hadratus Syaiki Hashim Asyari, pendiri Nahdlatul Ulama, ayah dari Kiai Wahid Hashim, kakek dari Kiai Abdurrahman Wahid, atau biasa dikenal dengan sebutan Gus Kiai Haji Atlan Ali adalah pengasuh pondok pasantren Putri Wali Songo Cukir Jombang, Jawa Timur. Beliau menjabat sebagai ketua umum pertama Jama'iyah Ahli Tarika Al-Mutabarahan Nahdiyah. Beliau juga dikenal sebagai sosok wara, suhud, dan tawaduk. Kiai Haji Atlan Ali meninggal dunia pada tahun 1990 silam, yang mana semua orang saat itu turut mendoakan beliau, menghormati dan juga menghadiri pemakamannya. Beliau saat itu dimakamkan pada pemakaman keluarga, tepatnya di Pondok Pasantren Tebu Ireng Jombang, Jawa Timur, lantas sejak kapan almarhumah Niki Ardila kenal dan mengetahui sosok Kiai Haji Atlan Ali ini. Almarhumah Niki Ardila, banyak orang tahu ia adalah seseorang artis Indonesia yang sangat mengidolakan Marilyn Monroe. Ternyata, di balik almarhumah mengidolakan Marilyn Monroe, ia juga sangat mencintai dan mengagumi para para ulama. Kala itu, ketika almarhumah Nike Ardila telah meninggal dunia, saksi hidup yang sering temani almarhumah Nike Ardila saat mengunjungi ke pesantren, ialah almarhum Dedi Dores sebelum ia meninggal. Dedi Dores menceritakan itu semua dalam acara undangan di sebuah stasiun TV. Almarhum Dedi Dores mengatakan semuanya apa yang telah ia lihat pada almarhumah Nike Ardila, yang sering banget mengunjungi pasantren semasa almarhumah masih ada, dan almarhum Dedi Dores pun mengatakan bahwa kunjungan almarhumah ke pasantren kala itu jarang sekali orang mengetahuinya. Ketika almarhum Dedi Dores menceritakan semua soal almarhumah Nike Ardila yang sering kunjungi ke pasantren, ia tidak menceritakan apakah almarhumah Nike Ardila pernah silaturahmi secara khusus kepada Kiai Haji Atlan Ali, ada atau tidak almarhumah kunjungi Kiai Haji Atlan Ali, wallahu alam. Yang pastinya, dalam catatan tersebut, bahwa almarhumah Nike Ardila sangat mengagumi Kiai Haji Atlan Ali, bahkan ia sangat menginginkan seperti Kiai Haji Atlan Ali ketika ia meninggal. Dari catatan almarhumah Nike Ardila dan dari cerita almarhum Dedi Dores, bisa kita simpulkan bahwa almarhumah Nike Ardila sangat mencintai dan mengagumi para ulama. Dalam kitab Tufah dinyatakan. Jika seseorang mencintai kalangan soleh dengan ikhlas, maka sebagaimana dinyatakan Nabi, ia termasuk golongan mereka. Kendati amalannya tidak seperti yang dilakukan orang-orang soleh tadi, sebab keterpautan hati dengan mereka, kiranya rasa cinta itu memotivasi agar bisa berbuat serupa. Hal ini pun ada dalam hadis Bukhari dan Muslim, Nabi bersabda, "Engkau bersama yang kau cintai." Sebelum almarhumah Nike Ardila meninggal dunia, selain ia mengagumi Kiai Haji Atlan Ali. Ia juga mengagumi Kiai Haji Ahmad Sahibul Wafat Tajul Arifin, atau lebih dikenal dengan nama Aba Anom, yaitu pengasuh pondok pasantren Suryalaya Tasikmalaya. Dari hati almarhumah yang tulus ikhlas mencintai para ulama, membuat Kiai Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani, atau guru sekumpul di Kalimantan Selatan, mengangkat almarhumah Niki Ardila sebagai anak angkatnya masa itu. Dari kecintaan dan penuh kagum kepada para ulama, Busti Allah mengabulkan apa yang telah almarhumah tulis di dalam catatan pribadinya dulu. Hal itu terbukti semua sebagaimana ketika almarhumah meninggal pada tahun 1995 silam, ribuan orang ikut serta untuk mengantarkan jenazahnya hingga selesai proses pemakaman. Mereka rela berdesak-desakan hanya untuk menghormati pemakaman almarhumah serta mendoakannya. Keinginannya almarhumah ketika ia meninggal banyak orang yang mendoakannya tercapai sudah sampai sekarang ini, sebagaimana yang kita lihat di berbagai media, bahwa almarhumah Nike Ardila adalah satu-satunya artis yang sering dikunjungi ke makamnya, dan juga dihormati serta sering didoakan oleh semua kalangan sampai sekarang ini. Itulah sobat pembahasan saya di video ini, mengenai keinginan almarhumah Nike Ardila yang ia inginkan sejak tahun 1990 silam, jauh sebelum ia meninggal keinginannya itu sudah ia tuliskan di catatan pribadinya dan tercapai sesudah ia tiada. Mohon maaf jika ada kesilapan, saya undurkan diri, sampai jumpa kembali di video berikutnya.